Kani Idol Bernard, please come in. Palang nga nagsapata iti Department of Justice ni Fiscal Maricho Christine Pablo kas mga daulon ton iti Ilocos Norte Provincial Prosecutor's Office. Nasa dino kagitan iti panaggasapatana ket iti dumapay nga prosecutor nga kabaro nga napuntaran iti sidong ti Administrasyon Marcos, babaeng kini Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isupay da Prosecutor Cheryl Ann Cabantac, Prosecutor Mary Grace Ngo, Prosecutor Arceli Perla, Ira Boliedo Refuerzo, Prosecutor Charmaine Joy Saviliano Carolino, Prosecutor Noel Concepcion, Prosecutor Harleen Monet Manuel Lagmay, Prosecutor Jezer Bareng, Prosecutor Mona Lisa Monje Viray, Prosecutor Mario Hansel Ancheta, kini Prosecutor Nicolito Jesus Alem. Babaen iti daytoy ket formal ton nga agtugaw itibiyang ti piskalya ni Fiscal Pablo ket ditoy nga matratar iti nagduma nga kaso nga naipila iti uneg ti Ilocos Norte Police Ilocos Norte Provincial Prosecutor's Office. Iti uneg ti piskalya ket narway pa digiti kaskaso nga agdama nga matratar ken maadaan iti nananay ito nga panakatutok nang nangruna iti panaka-release ton iti resolusyon no kas bilang tama probaran wenno maadaan iti doktal wino probable cause wino umda sa pamaneknek kaditi kaskaso ket mabalin nga mayuli iti korte tapno maibilang tumet kadigiti kaskaso nga matratar babaen pailaeng iti korte iti Ilocos Norte. Nasa dino naragsakmet iti biyang ti Provincial Prosecutor's Office kadigiti Gundaway taada mangida ulo kadakwadan. Nakabakante met iti deputy position no sa dino ket daytoy iti umuna nga posisyon ni Fiscal Pablo sakbay nga nagbalin nga hepe kadigitoy nga Gundaway. Sinukatan ni Fiscal Pablo kas deputy ni nagretiron nga Fiscal Robert Garcia nga itaylaeng kalabes kat pimakadan iti matlaeng nadakamat nga opisina. So that at latest pa lang iti Provincial Prosecutor's Office para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.